Pemerintah Kota Banjarmasin diminta untuk kada memotong anggaran kesehatan bagi warga miskin dalam penanganan wabah virus corona, khususnya anggaran untuk membayar iuran BPJS Kesehatan bagi warga miskin nang sudah dialokasikan 14,1 miliar rupiah selawas setahun atau tahun 2020 ini. Kumpulan atau yayasan. Nah, sehingga segala sesuatunya itu mereka Pemerintah Kota Banjarmasin diminta untuk kada memotong anggaran kesehatan bagi warga miskin untuk penanganan wabah virus corona, khususnya anggaran untuk membayar iuran BPJS Kesehatan bagi warga miskin yang sudah dialokasikan 14,1 miliar rupiah selawas setahun atau tahun 2020 ini. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Matnor Ali usai rapat pembahasan LKPJ bersama Dinkes Banjarmasin jelang tengah hari Senin 18 Mei 2020 lawan Prima TV mengaku terkejut wayah mendengar adanya pemotongan anggaran iuran BPJS Kesehatan bagi warga miskin pada Dinas Kesehatan. Politisi Partai Golkar ini pun menegaskan kada setuju lantaran alokasi anggaran itu diperjuangkan untuk membantu warga miskin nang berhak mendapatkan pelayanan kesehatan gratis. Menurut Matnor Ali, ada sekitar 20.808 jiwa warga miskin nang bergantung pada anggaran 14,1 miliar rupiah tersebut untuk dibayarkan iuran BPJS Kesehatannya selawas tahun. Bahkan anggaran sebesar itu pun bisa kurang karena adanya tambahan orang miskin baru lantaran terjadi wabah virus corona. Komisi 4 DPRD Banjarmasin, ujar Matnor Ali, meminta pemerintah kota kada mengotak-atik anggaran BPJS Kesehatan bagi warga miskin, meskipun untuk penanganan virus corona, karena masih banyak anggaran lain yang bisa dipotong. Matnor Ali pun berjanji akan mengkomunikasikan permasalahan ini ke Badan Anggaran Dewan untuk diperjuangkan supaya anggaran untuk kesehatan bagi warga miskin, khususnya untuk alokasi BPJS Kesehatan, jangan sampai terpotong. Jikapun terjadi, maka diminta pada APBD perubahan untuk dikembalikan. Nah, menurut informasi kepala dinas, justru yang dana BPJS yang dialokasikan 20.000 untuk dana miskin, orang miskin itu dengan jumlah dananya itu adalah 14 miliar koma satu yang dulu pernah berapa kali saya utarakan di media kan. Ini akan ikut terpotong di COVID. Kalau memang itu benar, sebenarnya sangat disayangkan. Kenapa? Jangan sampai malah. Padahal kita menginginkan hal yang kayak gitu jangan dipotong, yang lain aja dipotong. Ada rencana apa pian, Pak, ketika ini, Pak? Nah, ini saya minta dengan anggota komisi saya yang duduk di anggaran itu akan menelusuri itu, kalau dipertahankan. Ya, kalau memang tidak, ya sampai dengan bulan Juni bisa tercover, di perubahan harus ditutupin. Oh, iya, iya. Itu aja, harus ditutupin 14 koma. Karena itu skalanya untuk 1 tahun. 14 miliar koma satu dengan 20.000 warga miskin yang harus dijamin. Itu yang di luar masyarakat yang sangat miskin. Belum lagi yang ditambahkan rentan miskin ini, rentan miskin itu akan naik trennya menjadi orang miskin. Iya. Karena mereka kena imbas COVID, yang ada di-PHK, tidak besar. Rentan miskin kan orang setengah mampu lah misalnya, ya. Tapi ketika di kondisi sekarang itu jadi miskin dia. Ini harus dipikirkan oleh kita. Padahal saya memintakan dengan bagian anggaran kemarin, kalau bisa dinas kesehatan, pendidikan itu jangan sampai terlalu dipotong. Matnor Ali menyadari bila pandemi virus corona ini membutuhkan anggaran nang kada sedikit, bahkan sudah ditetapkan alokasi anggarannya sebesar 51 miliar rupiah diambil atau dipotong dari anggaran beberapa program di instansi wan DPRD Banjarmasin.